Mekkasân lambâ' ro. Bilâ nyabânaghân dhâdhâ, kastana pon padâ bâdâ. Kan bâdâ ghi? Bilâ dâpa' dâ' gherrungan, sètan asarè kennengngan. Sètan nyobâ apa-ropa nyoprè orèng atoro'a. Bâdâ aropa embu'na, bâdâ aropa ghuruna, bâdâ aropa ana'na, bâdâ aropa lakèna. Di Mekkasân nèka, onèng sampèyan, teman mèreng? Nah? Onèng? Sèra asmana sè aghâbây syi'ir nèka? Ta' onèng, ta' onèng. Mon sè dâ' iyâ rowa? Tak pernah kutemukan gadis secantik dirinya, tatapan matanya membuatku mencari janda. Adâ', adâ', insaf ghulâ, yu, insaf. Adâ', adâ' ambu ghulâ. Mellè labu èsabâ' ka Honda, mon ghi' ngodâ ta' tombu obân. Ghulâ ambu sè nyarè janda, mon bâdâ mènta sè parabân. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. الآية، صدق الله العظيم. أما بعد. Al-a'izza wal kurama indallah. Ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan sè molja Kyai Muhammad Shadiq, pengasuh Lembaga Pendidikan Islam Siratul Islam, matta'anallahu bituli hayatihi bisihhatin wa afiyah, beserta seluruh jajaran majelis keluargaèpon, utamanya Yang Mulia Kiai Muhammad Razin Muzakki, jhughân dâ' salèrana bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Jhughân ta' kalèp ajunan Kiai Ubay, jhughân bhâdhân kaulâ ta'ati. Ajunan Kiai Zainul Harir, ajunan Kiai Hozin, ajunan Kiai Ahmad Syafi'i, tor sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru. Nyo'on sapora manabi bâdâ asma sè ta' èsebbhut karna dhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ secara pribadi, Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, utamanya kepala desa beserta aparatur desaèpon, dan seluruh tokoh masyarakat yang lain, ta' kalèp ajunan Abah Haji Romzi, jhughân Bapak Miruki, bân sadhâjâ para tokoh masyarakat yang hadir tanpa terkecuali, wali santriwan dan wali santriwati, siswa dan siswi dari Pondok Pesantren Siratul Islam. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah è kasempatan samangkèn ètakdir tapangghi apolong è ka'dinto tempat. Sè mangkèn nèka ampon kesekian kalinya, manabi ta' kalèp, napa tello kalè, napa pa' kalè kaulâ, Pak? Bârâmpa kalè? Tello kalè. Pa' kalè. Dhâddhi, mangkèn kaulâ bân ajunan tapangghi di tempat yang sama, è tempat ka'dinto ampon apangghi pa' kalèna mangkèn, èngghi? Nèka nunju'aghi bahwa sampèyan ghi' lo' sèdhâ. Bâkal èngghi, Bu. Lha, mon sèdhâ masa' atemmo polè mangkèn? Ngèrèng sami-sami anyo'on ka Allah, samoghâ'â kaulâ bân sampèyan bi' Allah padâ èpalanjhâng omor sè barokah. Èparèngè sehat jasmani rohani. Amin. Bân mandhâr moghâ kaulâ bân ajunan sareng Allah èpanolèya tapangghi. Bân sè palèng penting, kaulâ bân ajunan ta' coma asareng è por-dâpor, mandhâr kaulâ bân ajunan èpapolonga polè budiyân è akhèrat kalabân kèngèng ridho dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma è kasempatan sèyang mangkèn diperingati peristiwa besar Ghustè Kanjeng Nabi yang dikenal dengan Isra wal Mi'raj. Kanjeng Nabi nèka mukjizatta bânnya', para rabu, mukjizatta bânnya'. Nabi Muhammad nèka mukjizatta sèttong. Ca'èpon ulama, katfun Nabi, bâuna Ghustè Kanjeng Nabi nèka ta' toman bâdâ è bâbâna bâuna sahabat. Kanjeng Nabi nèka apolonga bân sahabat rènjhâng enga' napa'a saos pagghun rènjhângan Kanjeng Nabi. Apolong bân orèng konèng nga' napa'a saos pagghun konèngan Ghustè Kanjeng. Apolong bân orèng bersèya nga' napa'a saos pagghun bersèyan Ghustè Kanjeng Nabi. Nèka mukjizatta Nabi Muhammad, ca'èpon ulama. Apolong bân orèng ghântheng nga' napa'a saos pagghun ghânthengngan Ghustè Kanjeng Nabi. Alhamdulillah, kaulâ sanèka kèya. Bâ ta' parcajâ sampèyan. Kaulâ apolong bân orèng sè pandhâ'ân nga' napa'a saos ghi' pandhâ'ân kaulâ, Bu. Bahai ko. Kaulâ apolong bân orèng sè celleng nga' napa'a saos cellengngan kaulâ. Nè, kènè' aghellâ' entok-tok bi' ko' marèna kakè. Dhâddhi, kaulâ nèka alhamdulillah bâdâ sèpatta Kanjeng Nabi sè èkaandi' bi' kaulâ. Yèn sponsor lèbât. Pon. Nah, oke. Wah, mon èyebbhâ'i sukemmè ya, marèna, Pak. Nèka seddhi. Ma' èbukka' nèka. Ta' nèng ghibâ molè mon abukka' dâ' iyâ rè paya sampèyan. Mon abukka' dâ' iyâ rè dâpa' ka roma èjhuwâl ta' paju, Bu. Mon ta' èbukka' ro dâpa' ka roma kennèng long-polong rèya. Mon 10 arè jhâ' ollè 15 samponna dâ' iyâ. Ta' langkong ghu'-lagghu' jhâ' panaraghi ènoman kèya nèka. Ai, bukka' kabbhi adâ' ta' nèng ghibâ molè rè mon dâ' iyâ. Ghântè'è, Ka'. Hah? Oh, èghântè'ana, sakalangkong. Tello kardus, Ka'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mukjizat Nabi Muhammad nèka bânnya', para rabu. Ta' toman kala. Nomer duwâ', alladzi yanba'ul ma' min baini banani." Kanjeng Nabi nèka bisa makalowar aèng dâri astana nèka. Ketika sèttong peperangan, sahabat nèka aodu'a bân sè èdhâ'ârâ aèng nèka tadâ'. Ternyata bi' Kanjeng Nabi, bâddhâ sè èghâbây bâddhâna aèng nèka dâri kolè' dhimèn. Ka'dinto èpakon pasemma' astana Kanjeng Nabi nèka èpaloros. Astana Kanjeng Nabi, ghâlânon, dâri ghârighi' nèka kalowar aèng para rabu. Sampè' aèng nèka èkampoli bi' sadhâjâ sahabat èdhâ'âr èènom. Bân aèng ka'dinto para rabu èkaodu' bi' sahabat. Ka'dinto aèng nèka ta' tadâ' pagghun nyokobhi. Sampè' ulama nèka bhidhâ pendapat antara utama ka'dimma antara aèng Zamzam bân aèng sè tombu' è antarana astana Ghustè Kanjeng Nabi. Ulama bâdâ sè adhâbu bahwa aèng sè palèng utama nèka al-ma' alladzi yanba'u min baini bananihi sallallahu alaihi wasallam. Aèng sè palèng utama ka'dinto aèng sè kalowar sè nyombhâr dâri astana Ghustè Kanjeng Nabi. Nèka tadâ' orèng bisa para rabu, nyamana mukjizat. Mon mukjizat nèka kan i'jaz, maapes ka orèng laèn. Nabi Muhammad nèka bisa nyèbâ' bulân para rabu. Rajâ Habasy ka'dinto saamponna tapangghi bân Kanjeng Nabi mènta buktè. Mon kakè rasul, kakè kan pastè andi' kakowadhân, andi' buktè. Mara buktèyaghi ka engko', ca'èpon Rajâ Habasy. Kanjeng Nabi nèka para rabu, bulân nèka bi' Kanjeng Nabi èkatowè. Ghu ta' masemma' bulân nèka, dâri langngè' nèka masemma'. Saamponna semma' èdhâri bi' Nabi Muhammad, bulân nèka pas apèyak dhâddhi duwâ'. Sèbâ', sèttongnga entar ka bun dâjâ, sèttongnga entar ka bun lao', bi' Kanjeng Nabi èkobâ'i polè, bulân nèka pas asambhung polè. Nèka mukjizat Nabi Muhammad. Tapè, dâri sadhâjâ mukjizatta Nabi Muhammad, sè palèng rajâ nèka bâdâ duwâ' mukjizatta Nabi Muhammad. Sèttong, Isra wal Mi'raj, sè nomer duwâ', Al-Qur'an. Nèka mukjizat sè palèng rajâ nèka. Dhâddhi, mangkèn ghulâ bân ajunan ka'dinto memperingati mukjizatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sè palèng rajâ, èngghi ka'dinto Kanjeng Nabi apangghi sareng Allah secara langsung. Ka'dinto mukjizat sè ta' èbâghi dâ' ka nabbhi-nabbhi bân rasul sabellumma. Tadâ' nabbhi bân rasul sè andi' kasempatan apangghi kalabân Allah secara langsung para rabu, kecuali Ghustè Kanjeng Nabi ketika Isra wal Mi'raj. Mangkana ca'èpon ulama, mukjizat sè palèng rajâ dâri ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, salaèn Kanjeng Nabi èparèngè Al-Qur'an, Kanjeng Nabi èpa-Isra dâlem kabâdâ'ân odi', èpatapangghi langsung sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samoghâ'â kalabân ngènga' Isra kadhi mangkèn, kaulâ bân ajunan katolaran molja, katolaran bhâjjhrâ, dhâddhi orèng sè ontong salamet dâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Moghâ mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Mangkana Isra nèka pas èdhibâli. Coba, setiap taon Isra nèka kan pagghun èpabâdâ è man-ka'dimman tempat. Èngghi napa èngghi? Tiap masjid èbâdâ'aghi Isra, lembaga pondok pesantren abâdâ'aghi Isra. Bahkan sapor-dâpor nèka sadhâjâ masjid abâdâ'aghi Isra wal Mi'raj para rabu. Abâdâ'aghi. Taon bâri' nèka marè, mangkèn abâdâ'aghi polè. Taon dâteng nèka èbâdâ'aghi polè. Apa-napa Isra nèka mè' èli-bâli? Mè' ta' la sakalèyan saos, makè èngghi èssèna carètana padâ. Padâ napa ta' padâ? Padâ pagghun dâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, ta' kèra pas ngallè ka masjid por-dâpor para rabu. È dimma ngallè tadâ' pagghun. Padâ carètana. Tapè èli-bâli sabbhân taon. Èli-bâli sabbhân taon. Bahkan ada yang diperingati setiap hari. Nèka pottrana sampèyan sè sakola nè. "Wa qabla hijratin nabiyil isra min Makkata lailan li Qudsin yudra, wa ba'da isra'in uruju lis sama hatta ra'an." Ah, iyâ, kor la apal, dâ' iyâ, tolo, Bapak. Wè, tèmbhâng lo' apal sakalè. Ada yang diperingati harian, seperti ada yang diperingati bukan harian, sehari lima kali. Seperti sholawat nida yang biasa dibaca sebelum adzan, "Ya man nasra bikal muhaiminu lailan, nilta ma nilta wal anamu niyamu." Nèka Isra kèya nèka. Nèka saarè lèma kalè. Anapa Isra nèka mè' èli-bâli torè? Bân taon èbâdâ'aghi, tiap masjid bâdâ malolo. Masjid bârâ' bâdâ, masjid tèmor bâdâ kèya. È madrasah ghi' èparèngadhin sakalè. Apa-napa ma' èli-bâli Isra nèka? Sèttong alasanna ca'èpon ulama, èmodin, mon bâdâ bhârâng sèttong, pas èli-bâli sè sèttong nèka, padahal padâ, tapè èli-bâli. Nèka tandhâ bhârâng sè èli-bâli nèka kèng bhârâng penting para rabu. Nèka okoran nèka, toraè bi' ajunan. Dhâddhi mon bâdâ bhârâng nèka, bhârâng sèttong, padahal padâ. Mè' èli-bâli, penting. Mon penting, èli-bâli. Mon ta' èli-bâli, iyâ la ta' patè penting. Isra. Hahaha, iko. Jhâ' ta' parcajâ sampèyan mon èbâli. Ongghuwân, Ka', dhâddhi mon anapa ma' èli-bâli nèka? Sèttong alasanna, kèng polana penting. Dhâddhi mon penting, dâ' iyâ, Bu. Torè, dân kaulâ mangkèn para rabu. È dâlem Al-Qur'an ada beberapa ayat yang oleh Allah tidak hanya diturunkan satu kali. Marè èpatoron è sèttong tempat, ayat nèka èpatoron polè è tempat sè laèn. Padahal redaksinya sama, maknanya sama, tujuannya sama. Kèng ayatta persis para rabu. Persis. Anapa mè' èpatoron polè, jhâ' ayat nèka marè èpatoron, mè' ètikror, mè' èli-bâli, kok diulang? Ca'èpon ulama ahli Qur'an, mon bâdâ sèttong ayat marè èpatoron, pas ghi' èpatoron polè, mon bâdâ ayat ka'dinto marè èbâghi ka Nabi Muhammad, pas èberri'in polè, padahal ayatta padâ, padahal ma'nana sama, ka'dinto mempunyai pemahaman atau mempunyai tujuan bahwa ihtimaman biha, ca'èpon ulama ahli Qur'an, kèng nunju'aghi bahwa ayat sè èulang ka'dinto ayat nèka cè' pentingnga. Conto, ayat bi' Allah nèka ta' cokop sakalèyan tapè èli-bâli. Allah adhâbu sanèka, "Fala tamutunna illa wa antum muslimun." "Fala tamutunna," sènga' jhâ' matè ongghu sampèyan, "illa wa antum muslimun." Hi rèng por-dâpor, sènga' jhâ' matè sampèyan, "illa wa antum muslimun," kecuali sampèyan sèdhâ dâlem kabâdâ'ân asango aghâma. Ayat nèka bânnè sakalèyan para rabu, neng Al-Qur'an èbâli'i polè bi' Allah. Ma' èbâli'i polè, sakèng dâri pentingnga manossa ka'dinto sèdhâ asango Islam, sampè' bi' Allah ta' ècokopaghi sakalèyan sè èpasènga', tapè èbâli'in è tempat laèn. Sènga' jhâ' sampè' matè, kecuali asango aghâma. Anapa mè' èli-bâli bi' Allah? Kaulâ bân ajunan mangkèn makè ahli ibadah, Ka'. Kaulâ bân sampèyan mangkèn makè la luar biasa sodakona. Kaulâ bân sampèyan mangkèn makè la bhâjâng nèka ta' dung-tèdung sèyang arè sèyang malem bi' sè abhâjâng, bi' sè apasa bân arè sampèyan nèka tèghâ ta' nemmo bulân Rejjeb. Bulân napa saos apasa. Kèng mon matè Islam nèka ta' èghibâ, parcoma kaulâ bân ajunan pagghun ta' kèra maso' ka sowarghâ. Parcoma para rabu. Pabânnya'è ibadana. Kèng mon sèdhâ nèka su'ul khatimah Islam ta' èghibâ matè. Sadhâjâna ibadah nèka haba'an mansura. Sadhâjâ nèka tadâ' ghunana, sadhâjâ tadâ' paraddhuna. Karna saratta ibadah ka'dinto dhâddhi lan-jhâlân maso' sowarghâ, matèna kodhu ngèbâ. Jelas, jelas. Sabhâligghâ, ahli ma'siyat kaulâ bân ajunan, bânnya' lako dhusa kaulâ bân ajunan, bânnya' alako kalakowan sala kaulâ bân ajunan. Kèng mon sèdhâ husnul khotimah, lebbi pas sèdhâ asango la ilaha illallah, pabânnya'è dhusana sampèyan, pabânnya'è alako ma'siyat, pabânnya'è alako jhubâ'. Kèng mon la ilaha illallah dhâddhi kalimat terakhir, dhusana sampèyan èsapora kabbhi, sampèyan langsung maso' ka sowarghâ. Amin. Pas ajâwâb rèng por-dâpor, "Oh, iyâ mon dâ' iyâ kana' mayu ama'siyat ghâllu kan matè ghu'-lagghu'." La maca la ilaha illallah. Bâ' ongghuwân nèka. Orèng makè dhusa anapa nèka kèng mon maca la ilaha illallah nèka pastè maso' sowarghâ. Ca'èpon ulama, berarti mon orèng maca la ilaha illallah pastè maso' sowarghâ, sadhâjâ dhusana pastè èsapora mon maca la ilaha illallah pas èkasango matè. Èngghi ca'èpon ulama. Kè Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Walau zana walau saraqa." Makè azina, makè ngèco', sè pentèng kalimat la ilaha illallah èghibâ matè, nèka pastè maso' sowarghâ. Ca'èpon ulama, berarti pemahamannya, mon bâdâ orèng asango la ilaha illallah pas matè, sadhâjâ dhusa nèka bi' Allah èsapora ghâllu sabellum sèdhâ. Èngghi. Oh, iyâ, mon dâ' iyâ, mayu alako dhusa ghâllu, dhâggi' kapan matè, maca la ilaha illallah. Yâ, torè. Bhunten, ta' ponapa, yâ, torè, yâ, torè. Sampèyan mangkèn la, Pa', dhusa ghâllu, la lako sala, pabânnya' lako ma'siyat, jhâ' bu-ambu. Kapan sèdhâ'â, maca la ilaha illallah, sampèyan pagghun sowarghâ. Cuman pertanyaannya, sè matè yâ bilâ sampèyan? Kan nèka sè ta' èpangghi para rabu. Èngghi napa èngghi? Wah, mungkin pas dâ-padâ èpangghi para rabu sè matè. Kholil Yasin akan mati 2020. Enjâ', 2020. Ku ta' la dâpa' satèya. Kholil Yasin sè matèya korang 50 taon aghi'. Buh, dhuli binè polè ghulâ. Jhâ' hahu-hahu. Mon bâdâ sè sengka' asakola, nomerra kèrèm ka engko'. Coba hahaha dia. Ih, sebel deh. Bâ, mon ta' sakola, apa kalakowan? Ayo. Allahumma sholli ala Muhammad. Mungkin, Pak, èpangghi sè sèdhâ'â korang 40 taon aghi', nyaman para rabu, nyaman. 35 alako maksiat, 5 taonna atobhât, pagghun sowarghâ sampèyan. Tapè sè ta' èpangghi sè matèya bilâ. Mon pas kapan amaksiat, pas èbhârengngaghi èdhâbu, nyabâ dâ' emma tempona matè amaksiat para rabu. Mangkana ca'èpon ulama, sènga' mon amaksiat dâpa' ambu, mon amaksiat jhâ' terrossaghi para rabu. Tako' ghulâ bân ajunan tempona amaksiat ka'dinto pas èdhâbu nyabâna. Sènga' mon alako to'at sengka, jâ-kajâ. Mè' kalabân jâ-ngajâ to'at, mè' pola dâlem kabâdâ'ân to'at nè ghulâ bân ajunan bi' Allah èdhâbu nyabâ dâlem kabâdâ'ân asambhung ibâdâ dâ' Ghustè. Kan ta' èpangghi matè nèka, èngghi napa èngghi? Polana sè ghi' ngodâ, ta' èpangghi, karna matè nèka lo' kodhu towa. Polana sè bârâs, ta' èpangghi, ca'na sapa sè kodhu sakè'? Kholil Yasin, ghi' omor 37, ghi' ngodâ, sehat, ta' andi' panyakèt, acaramah è por-dâpor sowarana santa', tapè sèra sè bisa nyangka, palèman è por-dâpor dâpa' ka Bhângkalan, ro-moro ta' lem matè. Dâ' remma sè cocok, ro-moro matè mendadak, dâ' iyâ. Oh, tepa' karè ngabâ dinna' rèya. Apa kan ta' èpangghi, kan? Kan ta' èpangghi, kan? Ta' èpangghi. Mangkana nyo'on ka Allah, mandhâr husnul khotimah kabbhi. Mandhâr ta' sèdhâ kecuali asango iman Islam. Mandhâr ta' sèdhâ kecuali asango kabhâghusân-kabhâghusân. Mon parlo mandhâr sèdhâ dâlem kabâdâ'ân ibâdâ ka Allah. Sadhâjâ sè hadir mon parlo mandhâr sèdhâ teppa' ka arè Jum'at. Karna orèng mon sèdhâ arè Jum'at nèka bâdâ jaminan khusus, yurfa'ul adzab amman mata yaumal jumu'ah. Orèng nèka mon matè teppa' arè Jum'at otabâ malem Jum'at, ta' tapangghi bân sèksa kobhur sama sakalè. Bisyartil iman, ca'èpon ulama, sè pentèng andi' iman bânnè orèng kafir. Kor matè arè Jum'at otabâ malem Jum'at, leppas dâri sèksa kobhur. Terro napa ta' terro matè Jum'at? Terro napa ta' terro matè Jum'at? Tello arè aghi', Bu. Padâ, Pak, tello. Lha, mangkèn ghi' Rebbhu. Lha, sè ngoca' terro sapa ghi', Bu? Terro napa ta' terro matè Jum'at? Iyâ, tello arè aghi'. Oh, maksodda bânnè Jum'at nèka. Oh, yâ du'aaghina mandhâr matè Jum'at polè, amin. Sala aghi, yâ la. Maksodda budiyân, ta' èngghi? Bânnè Jum'at mangkèn, bânnè Jum'at dâtengnga polè, tapè Jum'at budiyân pan la towa. Èngghi? Sadhâjâ sè hadir mandhâr lanjhângnga omor. Kèng sèdhâna budiyân mandhâr teppa'a ka arè Jum'at. Kèng ta' langkong jhâ' matè abhâreng. Adâ' sè ngalèya lobâng. Dhâddhi ten-ghântèn, Jum'at adâ' duwâ', sanèka Jum'atta polè duwâ', sanèka dhâggi' Jum'atta polè duwâ', sanèka. Mon ta' matè, cekkel. Ayo, mon ta' matè. Dhâddhi lagghu' mon ngonjhâng Kholil ka por-dâpor nèka bânnè ngonjhâng ceramah, ngonjhâng nyekkel sampèyan. Dhâddhi bi' ghulâ èpèlè ghâllu, mon sè glowing torot, mon sè kèr-kèr patè' kaadâ' dâ' iyâ. Sè ngerti. Jhâ' hahu-hahu kakè jhâ' ro'-noro'. Yâ, mon glowing aman, kan èkabin ghâllu. Kaulâ padâ ghâ' nemmo orèng binè' ri'-bâri', haram mowana tèghâ enga' plastik, Ka'. Enga' plastik. Lècèn. Potè enjâ' ca'na kaulâ, haram ko' mangkèn andi' pèssè, tang binè ta' èmellèyaghi mon tèghâ lècèn, dâi. Tako' kapan nyèyom tabâlâccar ko' mon maka. Iyâ, Bu. Lècèn. Iyâ, iyâ, mon ghi' ngodâ kan lebur, mon ghi' abeddhâ' èpalècèn lebur. Kèng mon la omor 80, ghulâ toman mangghi, bâdâ rèng omor 80, pas beddhâ'ân èpapotè, pas alèbhânan, haram ko'-nako'è. Ghulâ sajhelling. Haram uga merèng. Merèng sajhelling ghulâ. Dhâddhi manossa nèka èngghi bâdâ bâktona kabbhi, para rabu. Pon, mabâli polè. Anapa Isra nèka mè' èli-bâli? Anapa? Penting. Sakèng dhâri pentingnga sampè' èli, bahkan sampè' ayat Al-Qur'an ka'dinto sè penting bi' Allah èli-bâli. Buktèna, Allah Subhanahu wa Ta'ala apa karètè'an? Napa jhâ' hahaha, mon rempa' matè bi'-dhibi'ân ko'. Nah. Krètè' ko'. Arè mon rempa' nyengghu teppa' ka empèyan, jhâ' empèyan pagghun buru. Aku lambâ' è pulangan haji jhâ' èyambâ' kanto èjâgâ, kanto èjâgâ orèng kabbhi. Grebek billahi alonca' kabbhi ka bâbâ. Adâ' orèng sè ajâgâ jhâ' mon tempona ras-bârâs rowa, Ka'. Mon urusan bân matè ta' kèra mèkkèr orèng. Mèkkèr bân dhibi' tako' matè sakalè. Bâdâ è attas, padahal ajâgâ ghulâ nèka pan rempa' gerobok. Adâ' sakalè. Makè lampat ta' nemmo ghulâ. Mè' ontong korsè nèka bâk rènjhâng, cèthak pas lopot dhi terop nèko. Ta' osa sè è attas, ghellâ' non, makè empèyan-empèyan sè è bâbâ nè, sapora empèyan. Ghellâ' non. Ghulâ ceramah, kan empèyan mangkèn nèngalè ka' kanto kabbhi, kan? Dâr salamet, ta? Ompama pas bâdâ lèndhu pas ghulâ sè. Ta' kèra berka' ka ghulâ empèyan. Nyarè sandal lo buru ka dâjâ sè. Kholil, ta' ngurus matè la toro' dâ' ko'. Bhender? Sapa dâ' bungki jâ, na'? Iyâ, mara rajâ rasa reka. Iyâ, la padâ ngorèng bâdâ è dinna' jâ' pèpè ngoca' enten dâ' iyâ, ro. Jhâ' ngang-jhângngang ko' andi' binè la, na, Lè'? Loh, emang kamu kira aku laki-laki apaan? Sorry, ye. Adzan, adzan. Hah? Sakè' colo'. Bâi bâlâ ka engko' sè bânnè engko' sè mèrong, Bu. Sakè', sakè' colo'. Iyâ mungkin bi' engko' èpèrong bâlâ ka engko' jhâ' tao-tao, Bu. Itu angin tar dhuli bârâs, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, sapora, makè sambi aghâjâ', sènga' kènga'è sè padâ pa' ghi' buru. Mandhâr dhâddhi èlmo. Amin. Makè sambi aghâjâ' sè padâ pa' mandhâr ngen-kangenna. Dhâddhi ternyata sakèng pentingnga sèdhâ asango iman Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto ta' cokop sakalèyan. Èbâdhi polè bi' Allah, "Fala tamutunna illa wa antum muslimun." ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sèttong. يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Èbâli'i polè bi' Allah, sènga' jhâ' matè mon ta' ngèbâ Islam, sènga' jhâ' matè mon ta' ngèbâ Islam. Ma' èli-bâli para rabu, ma' ta' cokop sakalèyan. Sakèng dhâri pentingnga ghulâ bân ajunan matè ngèbâ Islam, bi' Allah ta' ècokopaghi sakalèyan, tapè ka'dinto èli-bâli. Mandhâr sadhâjâ sè hadir sèdhâ sango iman Islam. Amin. Allahumma amitna ala dinil Islam. Amin. Allahumma amitna alal iman. Amin. Allahumma amitna ala husnil khatimah. Ya Allah, sadhâjâ sè hadir mandhâr ta' sèdhâ'â kacuali iman Islam cekka' è dhâdhâ kaulâ bân ajunan. Amin. Allahumma amin. Allahumma. Para rabu, mangkana ketika nyabâ nèka, nyabâ bâdâ è dhâdhâ nèka, nèka taro'na manossa. Mon mangkèn nèka ta' èpangghi, Ka'. Mangkèn nèka ta' èpangghi, hadirin. Sè ka'emma sè salamet, sè ka'emma sè ta' salamet. Ta' èpangghi mangkèn. Polana sè acaramah. Ta' bisa, Ka', ta' bisa. Sampèyan polana sè orèng tanè ompama ghellâ' non. Ta' èpangghi tako' sè orèng tanè sè maso' sowarghâ dâ'-adâ'. Ta' èpangghi para rabu. Napa cang sèdhâna? Mangkana Imam Ahmad Fisni dalam Syarah Arba'in Nawawi menyatakan, "Innamal a'mal bil khawatim." Manossa nèka napa cang sèdhâna? Makè mangkèn ibadah jhâ' bong-sombong ghâllu, tako' su'ul khotimah. Mangkèn sè bânnya' dhusa, la tai'asu min rauhillah, jhâ' putus asa dhâri rahmat Allah para rabu. Manossa nèka napa cang sèdhâna? Makè mangkèn jhubâ' mon sèdhâna matè Islam nèka bhâkal salamet. Makè mangkèn ibadah kèng mon sèdhâna sèdhâ kafir ta' kèra nyeddhing ka sowarghâ sama sakalè. Mangkana Imam Ahmad ibn Hambal para rabu. Imam Ahmad ibn Hambal, pendiri madhab Hambali. Nèka ketika sèdhâ'â bi' duwâ' santrèna ka'dinto para rabu pas èmaca'aghi Yasin. Sèttongan alkèn è kopèngnga. La ilaha illallah. Imam Ahmad bin Hambal dâlem kabâdâ'ân sakarat nèka pas ajâwâb, "La taqul kadzalik, la taqul kadzalik." La, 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 jhâ' ngoca' dâ' iyâ. La, jhâ' ngoca' dâ' iyâ. Santrèna nèka ghetton para rabu. Bagaimana sekelas ulama Imam Ahmad ibn Hambal ètalkèn pamèrengnga kalabân la ilaha illallah. Nèka ta' ghellem, ta' ghellem. La ilaha illallah. La, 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 la taqul kadzalik. La, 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 jhâ' ngoca' dâ' iyâ. Hadirin, ghetton santrèna jâ. Bâdâ remma Imam Ahmad ibn Hambal rè. Santrèna alèm kabbhi, pendiri madhab Imam Hambali. Kèng ketika sèdhâ'â ètalkèn kalabân la ilaha illallah, Imam Ahmad ibn Hambal ta' ghellem bân ta' endâ' ngoca' para rabu. La, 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 la. La, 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 jhâ' ngoca' dâ' iyâ. La, la, ambu, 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 jhâ' ngoca' dâ' iyâ. Ambu, jhâ' ngoca' dâ' iyâ. Ghetton santrèna. Pagghun ètalkèn para rabu. Pagghun èli-bâli sareng Imam Ahmad ibn Hambal. Salastarèna ka'dinto Imam Ahmad ibn Hambal nèka bhurung ta' sèdhâ para rabu. Lo' pas sèdhâ. Panabit pas sadar polè. Saamponna sadar marèna kalènger nèka pas èparèksanè bi' santrèna. "Kèyaè, ta' langkong, Kèyaè. Ajunan sè madâpa' hadis Ghustè Kanjeng Nabi, 'Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah.' Ajunan sè madâpa' dhâbuna Kanjeng Nabi, 'Laqqinu mautakum biqauli la ilaha illallah.' Mon bâdâ rèng matèya, tolongè kalabân maca la ilaha illallah. Anapa ajunan panè talkèn la ilaha illallah mè' pas ta' endâ'? Mè' pas adâ-adâ sampèyan? Mè' pas ajâwâb, 'La taqulu kadzalik.' La, la, jhâ' ngoca' dâ' iyâ, jhâ' ngoca' dâ' iyâ." Imam Ahmad ibn Hambal mèsem pas ajâwâb, "Engko' sè ngoca' ghellâ' jhu sè alang-lang jhu bânnè ngoca' ka kakè." "Ponapa, Kèyaè?" "Engko' èdâtengngè sètan ghellâ' jâ. Sètan jâ pas entar ka engko', pas ro-moro ka engko' ngoca' dâ' iyâ." Imam Ahmad bin Hambal, "Dân ghulâ nèka sètan sè biyasana nyobâ ka orèng matèya. Orèng matè bi' ghulâ èpakapèr kabbhi, Imam Ahmad ibn Hambal. Sadhâjâ bânnya' èpakapèr bi' dân ghulâ. Kèng mon ka ajunan dân ghulâ ta' bângal. Kèng mon ka ajunan dân ghulâ ta' bisa makapèr. Ajunan nèka ulama sè ahli hadis. Ajunan ulama madhab sè palèng wara'. Ajunan ulama terkenal palèng alèm. Ajunan palèng tè-ngatè. Ajunan terkenal palèng nèndhâ lakona Kanjeng Nabi. Sè laèn bânnya' èpakapèr. Ghulâ nèka sètan sè bisa nyobâ orèng matèya. Kèng mon ka ajunan dân ghulâ ta' bisa. Ajunan terlalu bhâghus. Ajunan terlalu ngalakonè sonnana Kanjeng Nabi. Ghulâ ta' mampu mon ka panjhennengngan." Jiyâ bi' engko' sè ajâwâb, "La taqulu kadzalik, la, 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 jhâ' ngoca' dâ' iyâ, tepok colong bi' engko'. La, ta' osa ghi' ngalem, engko' ngartè kakè jâ. Kakè jâ kala' ngalem dâ' iyâ, ma'lè engko' jâ ojub, ma'lè aromasa pènter engko' jâ. Kakè kala' ngoca' dâ' iyâ, ma'lè engko' aromasa hebat. Kakè ngoca' dâ' iyâ, ma'lè engko' aromasa engko' rè ahli ibadah. Akhèrra mon engko' aromasa ahli ibadah, aromasa alèm, aromasa hebat, pas matè, engko' matè dâlem kabâjâ'ân ojub, tang ibadah ta' ètarèma kabbhi." Kèjhâ' bân pènter carana sètan ngodhik, anu, aghudhâ para rabu. Dhâddhi jhâ' mon Imam Ahmad bin Hambal, "Engko' jhâ' bânnè ngoca' ka kakè, tapè engko' alabân ka sètan sè ngalem engko'. Sètan jhâ' ngalem sèngko' kalabân cara ma'lè engko' aromasa bhendher, ma'lè aromasa ahli sunnah, ma'lè aromasa hebat. Sehingga ketika tang nyabâ èdhâbu engko' dâlem kabâdâ'ân aromasa hebat, berarti engko' matè dâlem kabâdâ'ân ojub ka Allah, sehingga tang ibadah ancor kabbhi tadâ' ghunana. Karna engko' sè ibadah bânnè onto' Allah, tapè kèng onto' ghâbây ka-banggaan onto' engko' dhibi' engko'." Tè-ngatè mangkana. Mekkasân lambâ' ro. Bilâ nyabâna ghândhâdhâ, kastana pon padâ bâdâ. Kan bâdâ ghi? Bilâ dâpa' dâ' ghârrungan, sètan asarè kennengngan. Sètan nyobâ apa-ropa nyoprè orèng atoro'a. Bâdâ aropa embu'na, bâdâ aropa ghuruna, bâdâ aropa ana'na, bâdâ aropa lakèna. Di Mekkasân nèka. Onèng, teman mèreng. Nah? Onèng? Sèra asmana sè aghâbây syair nèka? Ta' onèng, ta' onèng. Mon sè dâ' iyâ rowa? Tak pernah kutemukan gadis secantik dirinya, tatapan matanya membuatku mencari janda. Ada, ada, insaf ghulâ, yu, insaf. Ada, ada ambu ghulâ. Mellè labu èsabâ' ka Honda, mon ghi' ngodâ ta' tombu obân. Ghulâ ambu sè nyarè janda, mon bâdâ mènta sè parabân. Maso' kè, ko. Maso' kè dâ' emma, Ka'? Sapa sè ajâwâb maso' kè ghi' buru, ro? Dhâddhi, empèyan makè la, empèyan makè la ta' apal ka sè syair ghi' buru matè la, sè penting apal ka ghi' buru, ro. Ragu dalam Cinta. Tak pernah kutemukan gadis secantik dirinya, tatapan matanya. Adâ' makè sarungnga sèngkap panè nyanyi, ya. Mon ta' èkèpè' lato-lato, apa mè' aghellâ'? Empèyan jhâ' aghellâ' ènoman dhi' ghulâ bukka' bi' empèyan. Ènoman arèya bukka' adâ' dhi' ta' ghibâ molè dhi'. Napa? Hah? Mènta ghântè? Tello kardus. Selesai. Aghâjâ'-aghâjâ' kan. Enten yâ ènoma nèka, yâ ènoma. Ta' yâ ènoma bâdâ emma jâ la bukka'. Allahumma sholli ala Muhammad. Ana'na sapa jâ, Bu? Tak pernah kutemukan. Alhamdulillah, mon tanya'aghi syi'ir ghellâ'. Sènga' kacong jhâ' tokaran. Sabâlâ'ân satarètan. Ta' tao nyamana. Kèng mon ètanya'aghi, "Wahai angin pengembara, terbangkan tirai penghalang di hatinya, agar merasakan getarannya jiwa. Apakah belum juga kau mengerti, atau memang tiada cinta lagi?" Ah, ta' la dhâddhi orkes, Mat. Adâ' la budhu pangajiânna. Budhu, amin, Allahumma. Allah, jhâ' la budhu pangajiânna, amin. Iku sapa sè nyambit? Mè' pas kor nyambit kakè, Bu. Ya Allah, adâ' budhu pangajiânna, amin, amin, iku. Ita ghu-lagghu ta' osa ngonjhâng pangajiân, ngonjhâng orkes bhâi, Bu. Ih, jahat. Yâ enten kan, mon lagu nè kan al-ghina mislul kalam. Lagu nè padâ bân akandhâ, kan? Hokomma lagu nè padâ bân akandhâ, kan? Selama lagu itu membawa kebaikan, makè lagu ollè ghânjhârân. Bhender? Oca'èpon haram, Kèyaè. Sè haram ka sè mosikka. Jadi, Asy-Syafi'iyah, ghulâ bân ajunan nèka, Asy-Syafi'iyah rata-rata mengharamkan musik. Makanya dalam kitab Baijuri itu, "Wahrim bi tahrimil autari wa la tattabi Ibnu Hazmi." Mantaplah dengan keharaman gitar, jangan mengikuti pendapat Ibnu Hazm yang menghalalkan. Karena sini kena Baijuri ghi. Nèka mosikka. Atau berdesak-desakan antara laki-laki dan perempuan. Nèka kan apèsa, nèka kan bagus nèka. Jadi, kalau mon marghâna lagu nèka pas sampè' acet-lencet, pas lakè' bâdâ è tengnga, torè bayangkan. Mon pas binè' è tengnga, è kanto lakè', kanto lakè', è adâ' lakè', è budi lakè', binè' nga' tengnga'anna. Ta' molè tèpès marè. Otabâ pas engko' neng nga' tengnga'anna. È adâ' binè', è dinna' binè', dinna' binè', pas dinna' binè'. Engko' pas lancet nga' tengnga'anna bi'-dhibi'ân. Kan ollè bânnya' engko' dâ. Nah, nèka. Jadi, beda. Abahas laguna beda, abahas musikka beda, abahas yang ditimbulkan oleh acara itu beda. Sini ghâllu. Jadi, musikka haram. Yang ditimbulkan oleh acara itu bisa haram. Mangkana mon bâdâ ulama masènga', ulama nèka èngkadâ rèna nèser dâ' kaulâ ajunan, tako' kaharaman-kaharaman nèka adhâddhiyâghi bhendhuna Allah Subhanahu. Jadi, bânnè laguna sè èbahas masalah lagu, para bu, tapi yang ditimbulkan oleh lagu itu bisa menimbulkan syahwat, nèka lho. Mangkana mon binè' jhâ' alagu, kan sanèka kan? Nèka kèng ghârinè sèra. Yâ, torè jhâ' patangan, no. Dhâddhi, mon bâdâ ulama masènga', ka'dinto kèng sakèng dhâri nèserra ulama, bânnè bhâlâ, bânnè tarètan èpasènga', para rabu. Tako' ollè bhendhuna Allah. Sanèka lho. Dhâddhi, mon bâdâ ulama anu, torè toro', alhamdulillah. Seperti kemarin di Pamekasan berjalan sukses, kan? Karena himbauan para ulama ètoro' ongghu bi' masyarakat Mekasan bân Sumenep nèka luar biasa. Mandhâr bi' Allah padâ dhâddhi lan-jhâlân kasalameddhân. Lakè' binè' pahapèsa dâ' iyâ. Masalah kèng sè è lowar sè ta' mampu èpèsa, padâ remma jhâ' rèngan kèng ta' buwâ kennengnganna. Sè pentèng la bâdâ usaha, ma la yudraku kullu la yutraku kullu. Mon ta' bisa èkalako kabbhi, jhâ' dina'aghi kabbhi sabisana sanèka lho. Kan saè mon sanèka kan ghi, Mu? Bâ mon masalah lagu, napa rabu mon menimbulkan kabhâghusân, saè lagu nèka. Lagu. Tapi musik nèka bi' ulama yang sampai sekarang jadi perdebatan haram. Berdesak-desakan itu yang menimbulkan haram sanèka lho. Terus atau yang ditimbulkan oleh musik nèka bisa menimbulkan pikiran loppa ka Allah. Nèka nanti yang menjadi pembahasan. Mungkin lagu biasa nga' ghulâ nèka. Wo ghulâ pidato man kamma lagu. Padâ bân Kè Rosin ghellâ' sè ghi. Sè penting laguna ca'na ghi' buru jhâ' mengandung hal sè negatif, lagu-lagu saè, "Jangan pegang dulu," adâ' ro. Eteretetet. "Jangan cium dulu," eteretetet, ya. "Karena baru saja kita berkenalan." Mau cium soal gampang, mau pegang soal mudah, tapi tidak mau main-main, silakan cari yang lain. Jadi, makè lagu kan lebur, kan? Bâdâ sè ta' lebur, ditekan sedikit, ah. Kan bâdâ lagu dâ' iyâ, la. Bâdâ bânnè cangko' jâ, Bu. Ditahan biar asyik. Hak huk, hak huk, ya. Sajjhâm la, mayu molè. Hah? Korang? Ih, kamu kurangan ya? Jhâ' acerrèng dâ' iyâ, cè' paddhâng ajâ lo' toman orèng lakè' ghântheng kakè la. Dhâddhi ghi' buru nyanggu molan, ding. Itu kayak beri para' saalbu, ghi' la Valen. Adâ' kala mangkèn, Ka'. Kala ka Valen mangkèn ghulâ. Udah pidato, ya, nah, kan. Bânnè tanya'aghi hadis mangkèn. Tanya'aghi Valen, nah. Lo' pa-apa, sè pentèng ca'na ghi' buru. Ghulâ bân ajunan harus bisa memilih antara sè ollè bân sè ta' ollè, ènggi. Sè ta' ollè torè jhâuwaghi, mandhâr bi' Allah padâ salamet, ènggi, Ka'? Oke, amin. Allahumma. Amin, Allahumma. Memakai lagu Sumenep. Kan bânnya' lagu Sumenep sè mamaso' sowarghâ. Allah adhâbu dâ' Kanjeng Nabi. Dâ' iyâ, ro? Ta' Sumenep, ya? Ènggi. Apa lam tuan, apa marèna? Adâ' èlang la. Kalau èteppanè, tak pernah Apa? Insaf kok sini. Loh, aku sekarang anak baik-baik. Juga nyanyi India. Nyarè ghisag beddhâi bâri' bâ' ghellem ka sakola'an, Pak. Pon. Polè. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, mon penting èli-bâli ta' èli-bâli, Ka'? Sampè' fala tamutunna illa wa antum muslimun. Allahumma sènga', sènga' jhâ' matè mon ta' Islam. Penting napa ta' penting mon ta' Islam? Penting napa ta' penting mon ta' Islam? Sakèng dhâri pentingnga bi' Allah ta' cokop sakalèyan, tapè paènga' fala tamutunna illa wa antum muslimun bi' Allah èli-bâli. Ter husnul khotimah kabbhi ènggi. Merdung. Sè nomer duwâ', ajunan mon toman maos sorat Ar-Rahman, Allah nèka bânnè coma ngolang sakalèyan du kalè. Apolowan para rabu. Bainahuma barzakhun la yabghiyan. Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Coba bi' ajunan perhatikan surah Ar-Rahman. Betapa banyak Allah mengulang, "Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Hi masyarakat Por-Dâpor, nè'mat Allah sè è ka'dimma sè ta' èako bi' sampèyan? Nè'mat Allah sè è ka'dimma sè èkoca' korang bi' sampèyan? "Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Nikmat mana yang kau dustakan? È ka'emma nè'mat sè èpongkèrè bi' sampèyan? Sè ka'emma nè'mat bi' sampèyan sè ta' èako? Korang nè'mat napa bi' Allah sè èberri'? Bi' Allah èbâli karna manossa para rabu. Tèngkana manossa, bâtekka manossa, nè'mat sè bâdâ ta' èna-karèna, nè'mat sè ghi' ta' èkollè sè èpèkkèr ta' bu-ambu, sehingga nè'mat sè bâdâ ta' èsokkorè, bi' sè mèkkèr nè'mat sè ghi' ta' èkaandi'. Akhèrra manossa nèka ta' lem bhunga, ta' lem jembhâr. Karena apa? Manusia itu sebenarnya tidak kekurangan apa-apa, tetapi manusia punya penyakit tidak pernah cukup dengan apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betul? Maka Nabi Allah, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Mayu, nè'mat sè kemma? Mayu, nè'mat sè kemma? Ètanya'aghi para rabu, nè'mat sè kemma sè korang? Kaulâ bân ajunan, kèng kaulâ bân sampèyan nèka, yâ, mon kèng èbhândhingngaghi bân sè lebbi rajâ, akhèrra nè'mat nèka ta' èghârâssa para rabu. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, sampèyan nèka bânnè kèng ta' soghi, kèng polana sè ètèngalè orèng sè lebbi soghi, akhèrra nè'matta sampèyan èlang ta' èghârâssa. Mangkana orèng soghi nèka bânnè orèng sè bânnya' dhunnyana malolo, tapè orèng sè bisa nèmbhâng kabâdâ'ânna abâ' èpateppa' tèmbhânganna. Torè, perhatikan. Orèng soghi nèka ca'na sampèyan orèng sè dâ' remma, Ka'? Hah? Sè bânnya' pèssèna? Orèng sè cokop? Ghi, bânnya' pèssèna paghi' cokop. Oh, soghi èngghi. Bâdâ rèng soghi cokop èngghi. Kaulâ tanya, rèng soghi nèka orèng sè bânnya' pèssèna? Ca'èpon ajunan orèng sè cokop? Cokop. Kaulâ tanya'a, bâdâ rèng soghi cokop? Sanèka nèka lho, bâdâ rèng soghi kapan soghi pas ta' alako la cokop bân lako jhâ' la soghi, bâdâ. Jhân soghi, jhân alako. Jhân, apa, penyakit ku piye-piye. Sè ampo ta' alako, sè la malarat, pas neng-enneng. Jhân soghi, jhân andi' modal, haram, jhân. Ca'èpon rèng soghi orèng sè cokop. Bâdâ sè cokop orèng soghi. Buktèna, mè' pagghun alako, berarti kan ghi' ta' cokop mon pagghun alako. Mon cokop jhân neng-enneng. Yâ, nyamana cokop. Perhatikan. Soghi nèka sanèka bi' Kanjeng Nabi, "Unzuru ila man huwa asfala minkum, wa la tanzuru ila man huwa fawqakum, li'annahu alla tazdaru ni'matallahi alaikum." He, orèng por-dâpor, sampèyan mon nè'mat nèka jhâ' nèngalè ka sè attasan, tèngalè ka sè bâbâ'ân, ma'lè sampèyan cokop. Mon karo bânnya' dhunnyana ta' kèra macokop. Sè macokop nèka mon nèngalè ka sè mabâ'ân nèka sampèyan bhâkal cokop. Kèng mon ghi' nèngalè ka sè attasan, pabânnya'è dhunnyana sampèyan, sampèyan ta' kèra cocokop, para rabu. Torè, kaulâ tanya, ompama è kanto è por-dâpor bâdâ orèng soghi, para rabu, mobil andi' tello', romana tingkat duwâ', ta' langkong tako' bâdâ sè teppa', Ka', kèng conto nèka. Ta' langkong tako' pas teppa' dhâggi' panjhenggu kèng ngoca' tong-sèttong otabâ gung-sènggungan sampèyan kaulâ. Otabâ mobil andi' empa', roma tingkat duwâ', soghi napa ta' soghi? Mobil andi' empa', roma tingkat duwâ', soghi napa ta' soghi? Tana andi' polowan hektar, soghi napa ta' soghi? Pasoghi'i sampèyan, mobilla empa', romana tingkat duwâ', kèng mon entar konci, her. Adâ' pa-apana sampèyan pagghun malarat. Pasoghi'i sampèyan, entar konci her. Wè, konci her, pas ejjhâm arghâ miliaran èsabâ' èdhâr-cèladhârraghi. Sampèyan makè mobil empa' pas akrettek. Ya Allah, è dinna' ejjhâm arghâ miliaran èdhâr-cèladhârraghi ta' èna-karèna. Jhâ' èbâghi ka engko' ghu ta' senneng ngara engko'. Mobil empa', romana tingkat duwâ', kèng pas entar konci her, mèntalla mèntal pangemmès, ghi' terro mènta'a para rabu. Korang napa ta' korang? Mèskèn napa ta' mèskèn? Ghellâ' non, sampèyan malarat, Ka'. Roma tung nè'-kènè' mèrèng lèka. Sala romana mèrèng ka dâjâ ghi' èdunjhâng dhi lao'. Kan karè rempa' ngarèya. Nah, jhâ' mèrèng ka dâjâ èdunjhâng dhi lao' kan pas rempa' marè, yu. Sepeda motor andi' sèttong, sala andi' sepeda motor sèttong pajhegghâ matè 5 taon. Sala adâ' iyâ pas rantayya ghi' pegghâ' ètto'. Ghi' korang mellas apa sampèyan? Romana rempa'a, sepedana sepeda matè. Rantayya pegghâ' ètto', mon èèngkal, dâ' iyâ. Dâ' iyâ, lo' lemodi. Korang mellas apa? Begitu sempurna penderitaanmu. Sampèyan pas entar ka Sorbhâjâ. Dâpa' ka Sorbhâjâ pas nemmo orèng sè neng-enneng è bâbâna jembatan ta' andi' roma. Sè ètegghu' gerobak long-molong ènoman, para rabu bâddhâna ènoman jhâ' èlong-polong, roma ta' andi', kalambhina abâng-lobâng ibel-tambel. Sampèyan pas ngoca', "Ya Allah, ta' rang-korang ko', alhamdulillah. Ko' andi' roma makè rempa'a. Alhamdulillah, ko' andi' sepeda motor makè bâ'-jubâ'. Arè ta' andi' roma, kalambhina along-bulong, lè ka sè èangghuy ghi' ètambel. Tang kalambhi è roma ghu ta' bânnya', jhâ' èbâghi ghu ta' cè' èangghuy, yâ ngara." Sampèyan malarat, kèng mon entar ka sè malaratan, sampèyan soghi, mènta la terro aberri'â. Sampèyan andi' mobil empa', kèng mon entar ka sè soghiyân sampèyan mèskèn, mènta la ghi' terro mènta'a. Ternyata soghi bân mèskèn bânnè tergantung dhunnya sè èkaandi', tergantung atèna asokkor ka Allah napa bhunten. Mon terro asokkora, tèngalè ka sè mabâ'ân. Mungkin sampèyan ghi' nèngalè ka sè attasan, makè dhunnyana sampèyan bânnya', ta' kèra cokop pagghun korang para rabu. Jelas? Jelas? Coba tèngalè ka sè mabâ'ân. Dhâddhi orèng nèka para rabu soghi bân mèskèn bânnè èokor dâri dhunnyana. Kacana ka sèra. Mon akaca ka sè soghiyân, makè sampè' kèyamat korang 2 arè pagghun mèskèn sampèyan. Kèng mon akaca ka sè malaratan sampèyan ghân mangkèn, sampèyan cokop. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ta' rang-korang, abâ' èkèr-pèkkèr, ta' rang-korang. Bhender, bhender. Padâ bân nèka, nè, padâ bân Kholil Yasin. Ghulâ nèka towa bân ngodâ bânnè tergantung omor ghulâ. Bânnè tergantung omor, tergantung sèra sè èkapolong. Ghulâ toman apolong bân orèng omor 80, pas atanya, "Omor bârâmpa, Dara?" Bâh, kan rèng towa rè, Bu. Dân ghulâ omor 37. Pas ajâwâb, "Ora la. Ora la. Ghi' cè' ngodâna, sè. Ghulâ 80 lebbi. Ora la, ghulâ ghi' nyapo' samanèpon lambâ'. Ghulâ nyapo' ojhân abu du kalè, sè. Sampèyan ghi' cè' ngodâna, ora la." Ora la, mara kèdingngaghi ghâllu. Apa? Arè kan orèng towa sè ngoca' rèya. Ih, sebel deh. Torè. Nèka ngoca' ngodâ, bi' ghulâ ghâbâna. Èngghi, Bâ, ghulâ mon apolong bân sè towa'an, ghulâ ngodâ. Mon apolong bân sè omor 80, ghulâ ngodâ. Kèng mon apolong bân sè omor 20 taon, ghulâ towa, jhâ' 37. Mon apolong bân sè omor 25, ghulâ towa, jhâ' 37. Dhâddhi ghulâ bisa abâ-obâ, bisa towa, bisa ngodâ, tergantung sèra sè èghâbây bhâreng bi' ghulâ. Jelas, jelas. Bânnè tergantung omor, mon apolong bân sè towa'an, ghulâ nèka ngodâ. Mon apolong bân sè ngodâ'ân, ghulâ towa. Dhâddhi ghulâ bisa aobâ tergantung sèra sè èkabhâreng. Ghâlânon, Bu, anè. Aslina ghulâ nèka ghântheng, Bu. Ta' parcajâ. Ongghuwân. Bâ, ta' ongghu asli-asli. Apa ta' parcajâ, ya? Kèng abâ' èngghi, ghântheng asli. Kèng mon ghulâ apolong bân sè ghânthengan, kadhi bâdâ Kè Ubay, bâdâ Kè Rozin. Ya, kèng polana ghânthengan kassa sanèka la ya ghulâ. Ya kala sanèka, sanèka. Tapè enten aslina ghântheng, dhâddhi ghulâ nèka tergantung sè èkabhâreng. Mon abhâreng bân sè jhubâ'ân, ghulâ ghântheng. Mon apolong bân sè ghânthengan, ghulâ Jhâ' pènthong ngara ngoca' jhubâ'. Ghântheng. Jhubâ' èko. Wah, teppa' karè ngapa kakè, Bu? Arapa jhâ' ngoca' apa dâ' ghânthengnga dâ' iyâ? Cermet ko' ngajhi dinna' dâ. Èlè kabâlâ ghântheng ta' parcajâ. Mangkana ca'èpon Allah, "Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Nè'mat sè ka'emma sè ta' èako? Bânnè nè'matta sè korang kèng sè ètèngalè bi' sampèyan kalèro. Sampèyan akacana lopot para rabu, paghântengngè orèng mon kacana lopot. Sampèyan paraddhinè, kèng mon akaca ka sè torokking, adâ' ta' loncongnga. Paghântengngè sampèyan kèng mon sè torokking sè èkakaca, makè Ahmad Dhani dhâddhi Ahmad Dono para rabu. Dhâddhi kacana nèka penting. Mangkana, kaulâ serrèng madâpa' ka sampèyan, nè'-binè'an nèka mon karo terro raddhin, ta' osa pas skincare ghân 3.500.000. La nyarè kanca sè cellengan. Ndâ' iyâ. Sampèyan makè abeddhâ' dâgâ èkeppo' konèng. Makè konèng mon apolong bân sè potè, èlang sampèyan. Dinah makè coklat, nyarè sè potthon rowa. Kan, bâkal tèra' lumayan. Maka, bi' Allah, èlè-bâli, "Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Ma'lè ta' korang sampèyan. "Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Èlè-bâli ma'lè èpèkkèr nè'matta Allah bânnya'. Mon terro bânnya' atorè tèngalè orèng sè lebbi mabâ' è dâlem nè'mat. Maka kaulâ bân ajunan pas cokop. Jelas, jelas? Jelas. Mon nèngalè ka sè mabâ'ân asokkor napa ta' asokkor? Cokop napa ta' cokop? Ter teppa'a ka sè asokkor kabbhi. Amin. Mandhâr teppa'a ka sè nèngalè nè'mat nèka sè mabâ'ân, sehingga nè'mat abâ' nèka pas cokop ta' rang-korang. Amin. Mandhâr ta' teppa'a ka orèng sè nèngalè nè'mat sè lebbi tèngghi, sehingga kaulâ bân ajunan pas korang, pas iri, pas terro padâ'â bân rèng-orèng. Amin. Mon la teppa' carana nèngalè, insyaallah kaulâ bân ajunan bhâkal salamet. Amin. Hadirin, dhâddhi, mangkana èlè-bâli Isra wal Mi'raj akadhi ayat Al-Qur'an sè bi' Allah èlè-bâli, sè ca'èpon ulama ihtimaman biha, nonjhu'aghi ayat nèka penting, mangkana èlè-bâli, sehingga Isra wal Mi'raj ka'dinto èlè-bâli sabbhân taon, karna nèka palèng penting, polana berhubungan kalabân ibadah sè sanget penting. Mandhâr bisa ajâgâ bhâjâng sè lèma bâkto, amin. Mandhâr bisa angastètè dâ' ka bhâjâng sè lèma bâkto, amin. Amin, Allahumma amin. Para rabu, torè du'aaghi areng-sareng. Hadratal Mukarram Kiai Muhammad Shadiq nèka insyaallah di akhir Januari nèka akan diberangkatkan umroh sareng Abah Haji Romzi bersama Rihlah Wisata Global. Torè du'aaghi semoga sareng Allah èparèngè kasèhadhân. Semoga sareng Allah èparèngè kowat. Semoga sareng Allah èparèngè bhâjrâ tekka hajhât. Bân sè ghi' ta' dâpa' ka Mekkah Madinah mandhâr padâ'â dâpa' kèya. Bân sè maberangkat Abah Haji Ramzi nèka mandhâr bi' Allah èparèngè bâlessan dhunnya akhèrat. Dhâr ghi' padâ adâpa' ka Mekkah Madinah. Mandhâr bi' Allah èpabhâjhrâ'â kabbhi makè sè hadir. Amin, Allahumma. Mangkana, ca'èpon ulama, sampèyan mon èberri' aèng Zamzam bi' orèng, jhâ' kor ènom, jhâ' kor dhâ'âr, karna ma'u Zamzam lima syuriba lah, aèng Zamzam nèka tergantung niyatta orèng sè ngènom. Mon sampèyan èberri' aèng Zamzam, kaniyat ghâllu, "Ya Allah, kalabân barokana Zamzam dân kaulâ padâpa'aghi ka Mekkah Madinah." Pas ènom, nèka èkadâpa' ca'èpon ulama. Karna dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ma'u Zamzam lima syuriba lah," aèng Zamzam tergantung niyatta orèng sè ngènom. Dhâddhi, mon ngènom aèng Zamzam, kaniyat jhâ' terro dâpa'aghi ka Mekkah, insyaallah bhâkal tekka. Rèng por-dâpor pas ajâwâb, "Cang sapa, kana'? Ko' bân ngènom aèng Zamzam bâlâmbâ aniyat ètto', mè' ta' lem dâpa' ka Mekkah." Bânnè hadissa sè sala, aèng Zamzam macamporan. Iyâ, mon camporan ta' mandhi. Lè, coma ma' akandhâ' rèng por-dâpor jhâ' maghi dhi' ghulâ compo' ècampor, Bu. Sampèyan ngèdhing bhertè jhâ' ghulâ gagal haji rè bâdhi. Ghulâ polana gagal haji ka saorèng pan ghulâ palèman. Bâdâ sè kèng aziarah, bâdâ sè kèng nyandhâ', polana ghulâ musibah ta' haji. Aèng Zamzam ollè nèng 10 liter, kan jatah nèng 5 liter sèttong orèng. Dhâddhi bân nè'-binè' ollè 10 liter, pas sè aziarah ka compo' lebbi 1000. Lebbi 1000 orèng, aèngnga nèng 10 liter. Ènto ta' kebak bi' ghulâ. Campor aèng, jhâ' ghellâ', jhâ' ghellâ' sampèyan, ghulâ ka sampèyan. Jhâ' ghellâ'. Aèng èbukka' ghellâ' bâgiyân dhiyâ ta'. Totta' kebak pas camporè aèng sannyo kassa. Alhamdulillah, mangkèn ghi' bânnya' karèna, Bu. Compo' bânnya'. Orèng paghi' akomentar, "Tar kon Holil bherri' aèng Zamzam camporan." Èjâwâb bi' ghulâ, "Mon terro sè asli, mangkat dhibi'." Oh, la kèng ngambâ' dâteng, la bânnya' komentar, palèng bherri' ta' la ènom dâ' iyâ. Abhunten, ta' langkong, ghi, campor ghu-lagghu, ghi, campor, ghi. Mè' bâ ghu-lagghu, campor, campor. Oh, nèng 5 liter makèng ta' ècampor, campor, campor. Oh, ta' ècampor, ta' cokop, ta' ècampor. Dâ' iyâ, yu. Tor jhughân, anak-anak yang berprestasi samangkèn salamet tèngghi, cèpon, ghi. Ada anak-anak yang berprestasi bârâmpa, lèma orèng, bârâmpa, bârâmpa. Lèma orèng, termasuk pottrana sampèyan, sadhâjâ bân sè pottra-pottra sè berprestasi, mandhâr bi' Allah, èpadhâddhi na' poto sè macellep ka rèng seppona dhunnya akhèrat. Dhâddhi na' poto-na' poto sè macellep dhunnya akhèrat. Dhâddhi na' poto solihin bân solihat. Bân sè ghi' ta' andi' ana', mandhâr bi' Allah èpaandi' ana'. Sè la andi' ana', mandhâr dhâddhi na' poto solihin solihat. Sè ghi' ta' berprestasi mangkèn, iyâ tèghâl, dântè' taon dâteng sanèka bi' Allah. Kan ten-ghânten dhâggi', èngghi. Dhâddhi mandhâr bi' Allah padâ'â tekka hajat, padâ'â jembhâr. Amin, Allahumma amin. Sajjhâm langkong, sè ka'dinto kèran sè bisa èpadâpa'. Hah? Korang? Kamu kurang? Aku udah. Lah, enggak, maksoddhâ ghulâ. Coba ghellâ', mban, enggak. Maksoddhâ ghulâ sè acara. Wah! Engkakan sakalè bi' ko' kakè pata ambu. Maksod, ih. Capek aku. Apa? Pon, sè ka'dinto sajjhâm, Ka'. Iyâ, mon terro sè lanjhâng, langsung du'a. Ngèrèng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li abaina wa li ummahatina wa ila jami'i arwahi man ijtama'na bisababihim 'indal qubur. Allahumma sallimna wal muslimin. Allahumma sallimna wal hadirin. Allahumma sallimna waj'alna min ahlis salamah wa min ahlis syafa'ah wa min ahlil jannah. Wakhtimna biqauli la ilaha illallah. Warhamna wa jami'al hadirina idza sirna wa saru min ahlil qubur. Fa in lam tarhamna wa man yarhamna ghairuka ya mujibas sa'ilin. Rabbi ij'alna muqimas salati wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Allahumma ballighna Ramadan kama ballaghthana Rajab wa Sya'ban waj'alna minas shaiminal qaimina birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna wa ahla baitina wa dzurriyyatina wa tullab siratul Islam. اللهم اجعلنا وإياهم من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان وأهل العلم والخير، ولا تجعلنا وجميع الحاضرين وإياهم من أهل الشر وأهل الضير، إنك على كل شيء قدير. اللهم اختمنا بحسن الخاتمة، وارحمنا وجميع الحاضرين إذا صرنا وصاروا من أهل القبور، فإن لم ترحمنا ومن يرحمنا غيرك يا مجيب السائلين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد، والحمد لله رب العالمين. يا مهيمن يا سلام، سلمنا. بالنبي. وبأم المؤمنين. والحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.